Tamén o combustible do lume, en este caso la caroza. Mientras yo dando el fuego, si la caroza prende, la queimada no sale purificadora. Por lo tanto, es importante que la papa no prenda. Si vos todos veis que prenda, está, carallo, que Hostia, mata sin prender. Eso, hermanos, este é o brebaxe que vos ha de purificar, vos va a dar suerte na vida, vos ha de dar saúd, ledicia, amor y demás, por San Xoán, por San Silvestre y por el Rey Breogán. Y dice así, queridos hermanos, lembrar que de párrafo a párrafo tenéis que hacer son mucho, que era así como... Y dice así, queridos hermanos, el brebaje que os ha de purificar. Lume, lumiña que verde camiña, da fraga lareira, paixe lumieira, lume de quentura pa nosa factura, lume bensoada que roda queimada. Picata de orballo, folla de carballo, de queira de lume, sin trono ni fume, nin bruxa chichona, nin meiga dentona. Rolar muiñeiro, chiscar faisqueiro, paga lume rosa viradoira da luz, faremos la cruz. Polo ar da sorte que escorrenta a morte, pola auga da vida que sanda ferida, pola erva moura que busca a tesora e pola pedra del raio que mata o meigallo. Repetir todos comigo, hermanos. Lume! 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 Lume, lumeado para queimar a queima, queimar na vida, virado, burburillar. Por San Silvestre, Padre Cipreste, está San Roque, Can Baristroque, por San Iago e por San Andrés, e non de Viravés, queimache bajo, queimada e... Bendecida esa queimada.